ดีค่ะ Yaꞈ puiˉ haˉ awˬ, ป่าย่างาม le ดอยสะเก็ด hpawˇ bon pawehˇ lonˉ te kuiˬ awˬ te awˬ chehˇ a ve mehˍ. Ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ bon pawehˇ lonˉ te kuiˬ awˬ te awˬ shiˍ maˍ laˇ ve le. Teˇ hkui awˬ hpaw pawehˇ te a te chehˇ ve mehˍ le, hpaw pawehˇ. Ngaˬ hui kaꞈ yaꞈ k'aw huˉ a ve awˬ jaˇ ciˉ huˉ a laˇ le, awˬ jaˇ ngaˬ hui. Ngaˬ hui นายกเทศบาล kaꞈ la awˬ lawn le. Yaꞈ k'aw huˉ a laˇ leh, cawˬ pawˆ paˇ huˉ a leh awˬ hk'e a ciˉ haꞈ yuˬ piˇ a le yaˇ. Yaꞈ k'aw a ciˉ hpaw piˇ a sheˍ le. Kaˇ maˇ kaˇ naˍ maˇ suhˍ, mawˬ naˍ maˇ mawˬ naˍ maˇ suhˍ meh. Teˇ hkui nyi nyi shaˍ. 40,000 leh, 50,000 laˇ, 50,000 hk'aw laˇ. Ngaˬ hui kaˇ maˇ kaˇ laˬ leh cawˬ na yuˇ a ciˉ haꞈ yuˬ piˇ la le, cawˬ teˇ geh huˉ a leh. Kaˇ maˇ kaˇ teˇ geh. Yaꞈ puiˉ awˬ chaw chehˇ a ve ป่าย่างาม le อำเภอดอยสะเก็ด hpawˇ ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ bon pawehˇ te kuiˬ awˬ te awˬ chehˇ a ve mehˍ. Bon pawehˇ te kuiˬ awˬ te chehˇ a ve mehˍ le, chaw paˇ awˬ te htaˇ leh mehˆ hpfuhˇ awˬ ha mawˬ daꞈ ve lawˬ le. Yaꞈ puiˉ haˉ awˬ chaw chehˇ a ve le, hpaw pawehˇ te a te chehˇ ve yoˬ le. แถวนี้เธอไม่ใส่ไฟอ่ะ มืดอ่ะ ที่จริงเนี่ยเสาเนี่ยควรจะใส่นิดนึงอ่ะ เออ เมื่อวานมันสามตัว ฉันไลฟ์สดแล้วฉันหน้าไม่ชัดอ่ะ พี่น้องชาติพันธุ์ลาหูครับ อันนี้กลุ่มกรรมการ Yaꞈ puiˉ awˬ saˍ ma na sehˉ hui saˍ laꞈ caꞈ daꞈ ceˇ. Liꞈ hkawˇ k'a maˍ laˇ tuˬ ve ha lehˬ a k'a htaˇ, กรรไกร miˉ nuˆ gu teh leh, naˇ htiˇ g'a ve chaw teˇ moˍ a shu yawˇ chehˇ kuiˬ yawˇ chehˇ a ve. Maˇ kaˇ laˇ oˬ, uˉ caˬ sawˉ. Maˇ kaˇ laˇ oˬ. Teˇ hkui sheˍ mehˍ leh nyi nyi shaˍ. Kaˇ tuˬ te a haˍ le hk'e k'o. Kaˇ tuˬ te a laˇ shaˍ mehˍ, teˇ hkui sheˍ mehˍ, maˇ caˇ laˇ haˍ. Maˇ kaˇ daꞈ. Ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le gaˬ la taˍ ve awˬ hk'aw lo le, ngaˬ hui gaˬ la taˍ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ awˬ bon jaˇ k'oˆ leh laꞈ sheh caˉ laˇ ve yoˬ le. ก่อนอื่นก็ขอยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับ ที่มาร่วมงานค่ายฟื้นฟูในครั้งนี้นะครับ ก่อนอื่นเราจะขอเรียนเชิญผู้หลักผู้ใหญ่มาตัดริบบิ้นด้วยกันก่อนนะครับ ก่อนอื่นก็ขอเรียนเชิญท่านนายกนะครับ ตัดทางนี้เหรอ คนแรกเลยครับ อาจารย์ยู Oˇ paˇ maˍ laˇ mehˍ. Hpaw pawehˇ te chehˇ ve le. อาจารย์สุรินทร์ กรรมการเวสลีย์ครับ เชิญครับ เชิญท่าน สส นะคะ สท ท่าน สท ผู้ใหญ่บ้านค่ะ ผู้ใหญ่บ้านครับ อาจารย์ศิลา อาจารย์วาสนาด้วยนะคะ เรียนเชิญคณะกรรมการเวสลีย์ด้วยนะคะ คณะกรรมการ ชปล เลย คณะกรรมการ ชปล เลย ขอเชิญอาจารย์มีจองด้วยนะคะ อาจารย์มีจอง อาจารย์มนตรี อาจารย์ชิม ยาวมาก เชิญครับ จะมาพอแล้วนี่ เยอะมาก Teˇ hkawꞈ mehˆ nyu คณะกรรมการ htaꞈ liˇ biˇ htaꞈ nyu nyu tuˬ ve ceˇ. คณะกรรมการ อาจารย์ชิม อาจารย์มีจองครับ Saˍ laꞈ maˇ saˍ laꞈ kaꞈ piˇ a sheˍ le. รูปมันจะหลบ เข้าไปถ่ายรูปได้อยู่ รูปมันจะหลบเลย เข้าไปถ่ายรูปได้ไหม ได้ค่ะ เข้าไปเลยค่ะ เชิญเลยค่ะ โอ้โห Hk'aˬ nyi g'a yehˇ ve le, hpaw pawehˇ te ve, liˇ biˇ nyuˆ ve. องค์กรเวสเลย์ของเรามีหอพักสี่ที่นะคะ Ngaˬ hui Wesley awˬ moˍ hk'aw lo le hawˍ hpaˆ awˇ kaꞈ cawˬ ve yoˬ. มีคริสตจักร 21 ที่ค่ะ Hk'e te leh bon yehˬ hkiˆ caꞈ 21 kaꞈ. โดยอาจารย์สุรินทร์เป็นประธานคริสตจักรในกลุ่มนาหงส์ของเราค่ะ ครั้งแรกที่เราจะฟื้นฟูจัดที่แม่อายค่ะ A naˍ baꞈ teˇ htaˇ ngaˬ hui te ve teˇ mehˆ a lo awˬ hk'aw lo ngaˬ hui te taˍ ve yoˬ le. หลังจากนั้นก็เริ่มระบาดโควิด เราก็เลยหยุดไปเวลาหลายปีค่ะ Htaꞈ pa taw le ngaˬ hui laiˉ hk'awꞈ awˬ hk'aw lo g'a ceh taˍ ve yoˬ. จนถึงปีนี้ก็รวมเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันนะคะ ก็เลยจัดงานฟื้นฟูที่ดอยสะเก็ดของเราค่ะ Te leh le ngaˬ hui Wesley awˬ moˍ hk'aw lo ngaˬ hui hk'e te taˍ ve yoˬ le. วัตถุประสงค์ของเราก็เป็นรวมพลังรวมใจเป็นหนึ่งเดียวในองค์กรค่ะ Ngaˬ hui le วัตถุประสงค์ cawˬ taˍ ve yoˬ le. Ngaˬ hui Wesley awˬ moˍ hk'aw lo teˇ suhˍ teˇ shaiˍ tiˉ hpehꞈ g'a tuˬ awˬ pon te taˍ ve yoˬ. เพื่อพบปะสมาชิกในองค์กรด้วยกันค่ะ Hk'e te leh Wesley awˬ moˍ hk'aw lo ngaˬ hui awˬ chawˇ awˬ paˆ hk'a dehꞈ g'a mui daꞈ tuˬ awˬ hk'aw lo te taˍ ve yoˬ. ร่วมรับคำหนุนจิตชูใจของพระคำของพระเจ้าค่ะ Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ G'uiˬsha tawˇ hkawˇ kaꞈ henˇ yuˬ la tuˬ ngaˬ hui laˬ taˍ ve yoˬ. เพื่อเสริมสร้างแรงกายแรงใจในการรับใช้ต่อไปค่ะ Co ha hpawˇ maˇ k'oˆ le, awˬ suhˍ shaˍ po hpawˇ maˇ k'oˆ le, awˬ g'uˇ suhˍ hpawˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui G'uiˬsha kanˉ te g'a kaꞈ tuˬ awˬ pon henˇ yuˬ la taˍ ve yoˬ. เพื่อให้พระเยซูได้รับเกียรติโดยผ่านทางงานจัดค่ายครั้งนี้ค่ะ Hk'e te leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ meꞈ awˬ hponˇ g'a hpehꞈ tuˬ ngaˬ hui chi teˇ pawˆ laˬ taˍ ve yoˬ le. Hk'e te leh awˬ g'uˇ suhˍ paˉ lo awˬ hk'aw lo ngaˬ hui อาจารย์ยูด็อกจุน laˬ taˍ leh yawˇ bon lawˬ laˇ tuˬ yoˬ le. ขอเรียนเชิญอาจารย์ยูด็อกจุนมาถานเพื่อ แล้วก็เปิดพิธีด้วยกันนะครับ ขออนุญาตนะครับ เราจะขอทำพิธีของศาสนาคริสต์ก่อนนะครับ Ngaˬ hui teˇ geh hk'a geh bon lawˬ shaˍ le, mehˆ cuˇ la sheˍ. 기도하시겠습니다. Hk'a geh bon lawˬ shaˍ. 온 우주 만물을 창조하신 여호와 하나님을 찬양합니다. Teˇ hpaˍ shehˍ hpaˇ ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha nawˬ htaꞈ ngaˬ hui chiˇ mvuh ve yoˬ. 우리는 하나님을 생각할 때마다 그저 감사하다는 말씀밖에 드릴 것이 없음을 고백합니다. G'uiˬsha nawˬ htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Nawˬ haꞈ pehnˇ ve G'uiˬsha ngaˬ hui geh teˇ nyi le le ngaˬ hui geh haꞈ laˇ chehˇ ve G'uiˬsha. 오늘도 이곳 파야영교회에서 제2회 웨슬리 펠로십 컨퍼런스를 갖게 하신 하나님께 먼저 감사와 영광을 올려드립니다. A pa G'uiˬsha, yaꞈ nyi ngaˬ hui Wesley awˬ moˍ nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ a pa G'uiˬsha ngaˬ hui ha lehˬ ve bon pawˆ g'a te la ve nawˬ htaꞈ chiˇ mvuh la ve yoˬ. 그리고 이를 주관하고 준비한 수린 회장님을 비롯한 임원님들과 각계 목사님들의 그동안의 노고를 하나님께서 기뻐 받으시고 만배로 갚아 주옵소서. A pa G'uiˬsha, ngaˬ hui Wesley awˬ moˍ hk'aw lo nawˬ bon naꞈ laˇ sheˍ. Hk'e te leh a ca Suˍriˍ htawˇ kaꞈ yawˇ awˬ hoˉ lonˉ te leh ngaˬ hui Wesley awˬ moˍ hk'aw te chehˇ ve htawˇ kaꞈ a pa G'uiˬsha cuˇ yiˍ maˍ yiˍ cawˬ tuˬ awˬ pon nawˬ yawˇ htaꞈ ga piˇ sheˍ. 사람이 마음으로 자기 길을 계획할지라도 그 걸음을 인도하시는 분은 여호와시라고 말씀하셨사오니 이 컨퍼런스를 주재하시는 분은 분명코 하나님이심을 믿습니다. A pa G'uiˬsha, yaꞈ nyi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui Wesley awˬ moˍ hk'aw lo maˇ k'oˆ ngaˬ hui bon pawehˇ sheˍ htaˇ k'o ngaˬ hui yonˍ ve awˬ hk'aw lo a pa G'uiˬsha nawˬ ngaˬ hui geh chehˇ leh bon pawehˇ sheˍ ve teˇ awˬ hk'aw lo nawˬ ngaˬ hui htaꞈ sheh k'ai laˇ tuˬ ngaˬ hui dawˇ law taˍ ve yoˬ. 하나님께서 이 컨퍼런스를 축복하시사 놀랍게 역사하여 주옵소서. Ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le htawˇ kaꞈ awˬ bon awˬ shinˉ g'a leh a pa G'uiˬsha nawˬ ngaˬ hui chehˇ laˇ tuˬ ngaˬ hui lawˬ ve yoˬ. 우리 모두가 한 마음 한 뜻으로 저녁 기도에 힘씀으로 성령을 받아 태국 땅 끝까지 이르러 주님의 증인이 되는 삶을 살게 하옵소서. A pa G'uiˬsha, ngaˬ hui bon lawˬ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi ma teˇ shiˍ tiˉ maˇ k'oˆ, dawˇ hk'aˇ teˇ shiˍ tiˉ leh a pa G'uiˬsha nawˬ ve a hpu ngaˬ hui geh chehˇ laˇ tuˬ ngaˬ hui bon lawˬ ve yoˬ. 지금까지 함께 하신 아버지 하나님, A pa G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le nawˬ laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. 이 컨퍼런스를 주님 손에 맡겨드립니다. Naˬ ve gawˬ ve maˇ cawˬ tuˬ awˬ pon, a pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ shaˉ laˇ sheˍ. 아무런 사건 사고 없이 시종 은혜스러운 가운데 잘 되는 성회가 되게 하옵소서. Ngaˬ hui kanˉ te k'ai peuˬ ve chi awˬ hk'aw lo peuˬ hk'a htaˇ hk'a gaˬ a pa G'uiˬsha ngaˬ hui geh chehˇ leh sheh k'ai laˇ sheˍ. 예수님의 이름으로 Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve meh htaꞈ chiˇ mvuh leh bon lawˬ ve yoˬ. Aˍmenˍ. Bon lawˬ. awˬ htaˇ chaw maˇ maˇ jaˇ law. ต่อไปนี้ก็เป็นพิธีตัดริบบิ้นด้วยกันนะครับ ผมจะนับหนึ่ง สอง สามนะครับ แล้วก็เราจะตัดด้วยกันครับ Ngaˬ hui teˇ nyiˇ shehˆ oˇ htaˇ hk'aˬ hk'e oˇ ve yoˬ leh naˍ baꞈ teˇ teˇ htaˇ ก่อนอื่นก็เราจะขอถ่ายรูปก่อน ถ้าเตรียมตัดริบบิ้นครับ เอาทางนี้ก่อน ทางนี้ก่อน Chi teˇ hk'aw k'oˆ le, a ciˉ a ciˉ, ciˉ, หนึ่ง สอง สาม ตัดเลยครับ Oˇ, chaw pawˆ kaꞈ ponˬ law le, teˇ paˉ teˇ paˉ teˇ k'ai teˇ k'ai. Teˇ chiˉ ma le ngaˬ hui saˍ laꞈ Suˍ liˇ a hk'aw te leh saˍ laꞈ te leh cuˇ loꞈ e laˇ sheˍ le. เชิญครับ Ngaˬ hui hk'e te sheˍ leh, กรรไกร a ciˉ k'oˆ laˇ sheˍ ne le. ขอช่วยเก็บกรรไกรด้วยนะครับ เดี๋ยวขอเชิญเดินเข้าไปก่อนนะฮะ บรรยากาศmaˍ laˇ ve, saˍ laꞈ teˇ mawˬ lawˇ loꞈ e piˇ heˆ ceˇ, saˍ laꞈ teˇ mawˬ. Chaw maˇ jaˇ mehˍ. Teˇ nyi ha g'aˇ cawˬ heˆ. Chi teˇ hkui ngaˬ hui awˬ baˬ laˬ ve leh pawehˇ chi teˇ maˬ hk'aw lo laˬ ve chaw teˇ g'aˇ le le awˬ ti lo laꞈ loˬ le. Awˬ ti lo laˬ leh awˬ hk'e bon lawˬ kuiˬ lo laꞈ loˬ, a shu yawˇ mui kuiˬ awˬ ti ca leh awˬ hk'e mui laꞈ loˬ le. Leh awˬ hk'e yaꞈ puiˉ haˉ g'a taˍ ve mvuhˇ hpe lo taˆ la leh awˬ vuiˬ g'a taˍ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ haˉ taˆ la loˬ ve le, mvuhˇ hpe lo taˆ la loˬ. Leh ngaˬ hui viˉ suhˍ liˇ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ ve ceˇ caˬ saˍ laꞈ g'uˇ suhˍ hpawˇ mui la le, co mvuhˇ hk'aw g'uˇ suhˍ hpawˇ mui la, mvuhˇ hk'aw g'uˇ suhˍ ve mui la. Ngaˬ viˉ suhˍ liˇ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ ve teˇ ceˇ caˬ le le, teˇ moˍ le le, ceˇ caˬ saˍ laꞈ g'uˇ suhˍ ve teˇ htehˇ awˬ mui la le, g'uˇ suhˍ ve teˇ htehˇ awˬ mui la sheˍ tehꞈ awˬ hkawˇ la ve yoˬ. Chaw toˆ k'o hk'aˬ ma ma toˆ k'o maˇ heˆ law le. Liꞈ hkawˇ k'a htaˇ laˬ ve heˆ le. Laˇ chiˇ le teˇ moˍ k'o teˇ moˍ. Chi teˇ hkui ngaˬ hui bon lawˬ oˉ k'oˍ pui ve htaꞈ maˇ te sheˍ htaˇ, ngaˬ hui g'uˇ suhˍ รายการ te taˍ ve hk'aˇ suh teˇ ceuˬ peuˬ teˇ ceuˬ te k'ai tuˬ yoˬ le. Hk'e ceh heˍ mehˍ. Teˇ pawˆ k'awꞈ ไลฟ์สด maˍ laˇ cawˇ le. Behꞈ peu-eˬ la heˆ ne, hk'aw k'a htaˇ maˇ g'a ไลฟ์สด le. ค่ะ ยินดีค่ะ ยินดีค่ะ Teˇ hkui ไลฟ์สด maˍ laˇ haˍ le teˇ hk'aw. Ngaˬ hui gaˬ la peuˬ le. Teˇ hkui ngaˬ hui te kuiˬ te cawˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ teˇ ceuˬ peuˬ teˇ ceuˬ caˉ leh awˬ hk'e te k'ai tuˬ yoˬ. Awˬ lawn peuˬ, chi hk'awꞈ ngaˬ hui 2023 hk'awꞈ awˬ hk'aw lo bon pawehˇ te hpehꞈ ve pa taw, G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Nawˬ ngaˬ hui laiˉ hk'awꞈ 2023 hk'awꞈ te taˉ leh awˬ hk'e a naˍ gaˬ la ve pa taw, shehˆ hk'awꞈ awˬ hk'awꞈ maˇ g'a te le. Chi hk'awꞈ 2023 hk'awꞈ, chi hk'awꞈ ve awˬ yanˇ chi teˇ yanˇ, yaꞈ puiˉ aˉ chi teˇ haˉ chi teˇ ha pa chi teˇ hk'awꞈ ve awˬ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le htaꞈ a hkaw-anˬ piˇ laˇ leh,